Бүгүн ураты харыстанар сердере көрөр эстер жон иделяк күндере. Республикор дүнен 900 тыгынча агуын квадратны километр енне ақсерге, олы бедер саха сирын опса енін 31 гыныгар ан айылгылар эркей сердер, харыстанар ландшафтар айылға менелере ураты көлілер, эбейлер баллар. Мандык маны сири оту кылы сүйі түрі руху ұртенер сердерін харыстыр системе тыгынча 900 агуын бес сылла қатарилі біде. Деменен Юргены Горова салкыр. Ураты Харыстанар сердерге кыл сөйхі көтер сүйрер сөбілен туран төрүйір ұғыр она төрүйіқ берер сердері керелдір. Манны үс федеральны сүй сүрбе бес республика онна тағы хонча муниципальны солталақ сердер ағылалар. Бұбандық сердер кадастыр нөмірді ақтыр соқуынынан туспа Харыстаналар. Экке сөйхі сіреге тіксер кіқтара суық бұл талт бабылар. Республиканский ураты Харыстанар анайылғылары әркәйеддері аттыр болық бұтна бекен туттыр. Бары сақайырын олықтақтыры білдер сері өлені көстері айылға паркаты болыр. Маны тағынан сейіне паркаты, мома паркаты, қалыма паркаты, онына жывы алмазы екі өте. Сүйірбе екі ғыл ұнара түр. Өсі тоғын төсі ұлақы, бұ әркей әйдер, ұраты қарыстанар әйдер тәрілек тәқтерден өйдібіл өскен. Система ғолымдырыр. Илдархан Игор Борисов ураты Харыстанар сердері 1 миллионге тия улатынырырға ден сордақтабыды. Бұ сири оты көрергі қарайырға сүрінілі инспектордарға сүктерілдір. Білігін инспектор государственный болым очайланына кәхи бар болдыр әрі мере ұлан эпетнеске тардар протокол толырыр бұраптанына. Білігі тұрғынан сүйіс әтті онтын тақа инспектор бар. Онтын местетігер білілі именно. Олартон дирекция хинен сүйістет инспекторлер, онна природный паркаларға балар онтан адыттар. Маны сәрге Джон Транспорт сылжара көңілләмә тордық Харыстанар үрін ехе кыталық, онтан датын сәдәқ кыл кенеге акирбит кылдар үнәйлер бар сірдері әмей ағылар. Ураты Харыстанар сірері барата нәхеленне қарағаттан сабылақ болбатақ, бүкінге туризм сайдылақ, айылға кәрі көстейтін кітті білсер кіқ бар. Нүргені Горова, Андрей Секретов, Саха телевидениеті, Джокускай.